Emek Hobi kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bebeğimizin ismi Menekşe. Bugün bu Menekşe bebeği çalışacağız. Tasarım yine tamamen kendime ait. Bebeği ben çapraz sık iğne ile ördüm arkadaşlar. İsterseniz düz sık iğne ile de örebilirsiniz. Bugünkü bölümde bebeğimizin ayak, bacak ve kollarını öreceğiz. Ayakkabıları ve elbisesi rahat bir şekilde çıkıyor. Bakın arkadaşlar, elbisenin bu roba kısmından itibaren düzleyece ördüm. Bir ters bir düz değil veya ipi koparıp tekrar başa dönmek gibi bir sorun yaşamıyoruz. Bu tekniği size bütün detaylarıyla göstereceğim. Buradaki bağı çözdüğümüz zaman arkadaşlar çok rahatlıkla elbise çıkabiliyor. Ayakkabısının sadece tabanına tabanlık yerleştirdim. Ayağın tabanına tabanlık yerleştirmemize gerek yok arkadaşlar. Buradaki fiyonku da ayrıca ördüm, dikmedim. Sadece örerken birlikte ördüm. Buradaki çiçeklerini de ayrıca ördüm. İçerisine yerleştirdim. Dikmedim arkadaşlar. Malzeme listesinde videoyu tıkladığınızda videonun açıklama kısmı var. Alt kısımda. Orada bütün detaylarıyla göreceksiniz. Boyu 30 santim. Her iki bacak da aynı şekilde örülüyor. Başı da hareket edebiliyor. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenerek ve yorum yaparak bana destek olursanız bundan mutluluk duyarım. Ayaklarından başlayalım. 8 zincirle başlayalım. İkinci zincirden itibaren 6 sık iğne örelim. Son zincire 3 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi 5 sık iğne örüyorum. Beş sık iğne ördüm. Son zincirin içerisine 3 tane sık iğne örüyorum. İşaretimi yerleştiriyorum. Şimdi bir tane artırma yapacağım. Beş tane sık iğne öreceğim. Beş beşe
3 tane arttıracağım. İkincisi, üçüncüsü, 3 tane arttırdım. Şimdi 6 tane sık iğne örüyorum. Altı tane sık iğne ördüm. Bir tane artırıyorum. Ve bir sık iğne ile bu sırayı bitiriyorum. Toplamda 22 sık iğnem oldu. İlk sırada 17 sık iğnemiz olmuştu. Şimdi bir tane sık iğne, bir tane arttırma, 6 tane sık iğne örelim. 1 2 3 4 5 6. Şimdi 6 sık iğneden sonra bir tane artırıyorum. Bir tane sık iğne, bir tane arttırma, bir sık iğne, bir tane arttırmayla bu sırayı bitiriyorum. Şimdi 7 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Bir tane artırıyorum ve bir sık iğne ile bu sırayı da bitiriyorum. Şimdi artırmalarımız bitti. Arka lobdan alıyorum. 27 tane sık iğne örüyorum. 27 bilo örüyorum arkadaşlar. Arka lobdan örüyoruz. İşaretin olduğu yere kadar 27 sık iğne örelim. Şimdi bakın 26 tane sık iğne ördüm. Son sıraya geldim. Burada da 27, bakın bunu da ördükten sonra 27 tane sık iğnem oldu. Şimdi normal sık iğnelerime devam ediyorum. 27 tane. 2 sıra 27 sık iğne örelim. Sonra görüşelim arkadaşlar. 2 sıra örüyoruz. 2. Şimdi bir sıra 27 sık iğne bilo olarak ördük. 2 tane de 2 sırada 27 sık iğne normal ördük. Toplamda 3 sıra 27 sık iğne örmüş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar isterseniz buraya da tabanlık yerleştirebilirsiniz. Fakat şuradaki bilo olan kısımları geçmeden yerleştirin. Yani onun şöyle içinde kalsın arkadaşlar. Geçmeden yerleştirebilirsiniz.
Şuradaki çizgiyi geçmeden ben yerleştirmedim. Gayet de güzel oldu. Bakın, yerleştirmeye de gerek yok. Sadece ayakkabısını yerleştiriyoruz. Mukavva ya da kalın bir karton ya da bir plastik kabı kesip, yoğurt kapları gibi, onları kesip ayakkabı tabanına yerleştirebilirsiniz. Şimdi burada 8 sık iğne örelim. 3 4 5 6 7 8 sık iğne ördüm. Şimdi 6 tane peş peşe eksiltiyorum. Birinci eksiltmem, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı. Şimdi 6 tane peş peşe eksilttik. 7 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane de sık iğne ördüm. Şimdi 7 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane sık iğne ördüm. Bakın, eksiltme yapıyorum. Bir tane eksiltme yaptım. Bir tane eksiltmeden sonra bir tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltiyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi bir tane daha eksiltiyorum. Sık iğne örüyorum şimdi. 1 2 3 4 5 6 tane öreceğim arkadaşlar. Birincisi, 2 3 4 5 6 tane de eksiltmelerden sonra sık iğne ördüm. Şimdi 6 tane sık iğne örelim. 1 2 3 4 5 6 tane, bakın, sık iğne ördüm. Şimdi bir tane eksiltme yapıyorum. Bir eksiltme yaptım. 2 tane sık iğne örüyorum. Birincisi, ve ikinci sık iğnem. 2 tane sık iğne ördüm. Bir eksiltmeden sonra 2 sık iğne ördüm. Şimdi bir tane daha eksiltme yapıyorum. Burası
daraldı tabii. Şimdi eksiltmemi yapıyorum. Bakın. Evet. 2 tane sık iğneden sonra bir eksiltme yaptım. Şimdi 6 tane sık iğne örüyorum. 1 2 3 4 5 altıncısı işaretimiz. Evet. Altıncıyı da ördüm. İşaretim. Koydum işaretimi. Şimdi 5 sık iğne örelim. 1 2 3 4 5 5 tane sık iğne ördüm. Şimdi bir tane eksiltme yapıyorum. Evet, bir eksiltmemi yaptım. 5 sık iğneden sonra burası daraldı. Şimdi biraz elyaf koyacağım. Bakın şu burun kısmı uzun oluyor. Şimdi 2 tane sık iğne örüyorum. 5 sık iğne, bir eksiltme yaptım. Şimdi 2 tane sık iğne örüyorum. Birincisi, ikincisi. Şimdi bir tane eksiltiyorum. Bu son eksiltmem ayakta. Bitiyor artık eksiltmelerimiz. Şimdi burası daraldı tabii. Evet, eksiltmemi de yaptım. Şimdi 5 sık iğne ile bu sırayı bitiriyorum. Artık eksiltmelerimiz ayakta bitti. Toplamda 14 tane sık iğnem oldu. Bakın eksiltmem bitti. 5 sık iğne ile de bu sırayı bitirdim. Eksiltmeden sonra 5 sık iğne ördüm. İşaretimi hemen koyuyorum. Toplamda 14 sık iğnem oldu. İçerisine elyaf koyalım. Elyaf koyalım. Ve arkadaşlar 4 sıra 14 sık iğne örelim. 1 2 3 4 sıra 14 sık iğne örelim ve sonra görüşelim. Şimdi bakın 4 sıra 14 sık iğne ördüm. İçerisine de elyaf koydum. Tabanlık koymadım arkadaşlar. Tabanlık koymuş kadar çok da muntazam oluyor. Şimdi burada bir sık iğne, bir tane arttırma yapıyorum. Bir tane sık iğne ördüm, bir arttırma yaptım. 12 tane sık iğne örüyorum. On iki tane sık iğne ördüm. Şimdi 2 tane sık iğne örüyorum. Bir tane arttırıyorum. 2 tek, bir tane çift oluyor.
2 tane tek sık iğne, 1 tane çift ve 6 tane, pardon, 12 tane de şimdi tek sık iğne örüyorum. ...12 tane tek sık iğne ördüm. Şimdi 16 tane sık iğnemiz oldu. Artırmalardan sonra bir sıra 16 sık iğne örelim, sonra görüşelim. Bir sıra 16 sık iğne ördüm. Şimdi üst sık iğne, üst sık iğne ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Ve 12 tane sık iğne örüyorum. 3 tek, bir çift yaptım ve 16 tane tek yapıyorum. Pardon, 12 tane tek yapıyorum. 12 tane tek sık iğne. Şimdi 4 sık iğne, 4 tek, bir çift yapıyorum. Ve çift yaptım. Bakın, 4 tek, bir çift, 12 tane sık iğne, 12 tane tek. Şimdi bakın, bu son ilmekte, son sık iğnede artık renk değiştireceğiz arkadaşlar. Ten rengine geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar 4 sık iğne, 4 tek, bir çift ve 12 tek sık iğne örüyoruz. Ve bakın, 12 ve 13, 12 derken bakın, son ilmekte bu 12. sık iğne ve işaretin olduğu yere batıyorum ve burada tığımda 2 tane ilmek kalınca renk değiştiriyorum. Bunu çoğumuz biliyor. Bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Bakın, burada hemen renk değiştiriyorum. Bakın, şimdi bu 2 taneyi birbirine bağlıyorum. Şimdi artık ten rengiyle çalışacağım. Fakat şu beyazı dışarı alıyorum. Daha sonra bu beyazla çalışacağız arkadaşlar. Bu beyazı, bakın, böyle beyaz ipi dışarı alıyorum ve işaretimi
Şu ipi ten rengi arkaya alıyorum. Bunu biraz alttan yürüteceğiz. Şimdi göstereceğim. Bu beyaz ip dışarıda. Bakın içeride değil. Kendime doğru çekiyorum. Ve işaretim değişmiyor zaten. Yine aynı yerde buraya işaretimi koyuyorum ki kaymasın. İşaretim değişmiyor. Yine işaretimi koydum. Şimdi beyaz kendime doğru çektim. Bu ipi daha sonra kullanacağım. Şimdi burada toplamda 4 tek, 4 tek, bir tane çift ve 12 tane tek yapmıştık. Şimdi arkadaşlar buradaki ten rengi içeri alıyorum ve bakın arka lobdan 18 tane sık iğne örüyorum. Arttırmalardan sonra 18 tane sık iğnem olmuştu. Burada e, işaretimi kendime doğru alıyorum. Bakın buradakinde örmeyi unutmayın arkadaşlar. Burayı bağladığımız için ilmek orada küçüldü. Gözünüzden kaçmasın. Toplamda 18 tane olacak. Şimdi 18 tane sık iğne ördüm arka lobdan. Burada 5 tane sık iğne örüyorum şimdi. Normal örüyorum artık. 2 tane ördüm. 3 4 5. Bir tane arttırıyorum. 12 tane sık iğne örüyorum. On iki tane sık iğne ördüm. Şimdi 6 sık iğne, bir 6 tek, bir çift örüyoruz. Altı tek, bir tane çift. Şimdi 12 tane sık iğne örüyorum.
12 tane tek sık iğne ördüm. Şimdi toplamda 20 tane sık iğnem oldu. 20 sık iğne 7 sıra örelim. Sonra görüşelim arkadaşlar. 7 sıra. 7 sıra 20 sık iğne ördüm. Şimdi 6 sık iğne, 6 sık iğne ördüm. Bir tane eksiltiyorum. Şimdi 7 sık iğne örüyorum. Yedi tane sık iğne ördüm. Şimdi 4 tane çift örüyorum. İkincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü. Ve bir tane sık iğne ile bu sırayı bitiriyorum. Toplamda 23 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 5 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sık iğneden sonra bir tane eksiltiyorum. 16 tane sık iğne örüyorum. On 16 tane sık iğne ördüm. Şimdi toplamda 22 sık iğnem oldu eksiltmelerden sonra. Bir sıra 22 sık iğne örelim. Bir sıra 22 sık iğne ördüm. Şimdi 4 sık iğne, bir tane eksiltme yapalım. O 6 tane sık iğne örüyorum. Eksiltmeden sonra.
16 sık iğne ördüm. Şimdi 3 sık iğne, 3 sık iğne, bir tane eksiltiyorum. Bu son eksiltmem arkadaşlar. 16 tane sık iğne örüyorum. On altı tane sık iğne ördüm. Yirmi tane sık iğnem oldu. Bir sıra 20 sık iğne örelim. Şimdi bir sıra 20 sık iğne ördüm. Artık arttırmalara başlıyoruz. 6 sık iğne bir arttırma yapıyorum. Altı sık iğne ördüm. 6 tek bir çift. Ve 13 tane tek sık iğne örüyorum. On üç tane tek sık iğne ördüm. Şimdi toplamda 21 sık iğnem oldu. 2 sıra 21 sık iğne örelim. 1 2 sonra görüşelim. 2 sıra 21 sık iğne ördüm. İşaretimi koydum. Şimdi 7 sık iğne ve içerisine de arkadaşlar elyafları sıkça koyuyoruz. Bakın her iki baldır da aynı şekilde olacak şekilde şekil vererek arkadaşlar zaten o şekilde ayarladım. Elyafı güzel bir şekilde doldurun. Şimdi 7 sık iğne bir artırma yapıyoruz. Bir tane arttırmıştım bakın. 2 3 4 5 6 7 bir tane arttırıyorum. 7 tek bir çift, 7 tek bir çift ve 13 tek olarak bu sırayı bitiriyorum.
13 tekle bu sırayı bitirdim ve toplamda 22 sık iğnem oldu. 2 sıra 22 sık iğne örelim. 1 2. Sonra görüşelim. 2 sıra 22 sık iğne ördüm. Şimdi artırmalarıma devam ediyorum. 8 sık iğne bir artırma yapacağım. 8 tek bir çift. Sekiz tek ördüm. Şimdi bir tane çift yapıyorum. Şimdi 13 tane tek örüyorum. On üç tane tek ördüm ve toplamda 23 sık iğnem oldu. 23 sık iğne 2 sıra örelim. 1 2. Sonra görüşelim. 2 sıra 23 sık iğne ördüm. Şimdi son artırmamı yapıyorum. 9 sık iğne bir artırma. Dokuz tek 9 tek sık iğne yaptım. Şimdi çift yapıyorum. Ve 13 tane tekle bitiriyorum. Ve toplamda 24 tane sık iğnem oldu. 3 sıra 24 sık iğne örelim. 1 2 3. Sonra görüşelim. 3 sıra 24 sık iğne ördüm. 1 2 3. Şimdi arkadaşlar bakın bacağımızın şekli. Şimdi diğer bacağı, bu bacağı işaretten sonra 18 sık iğne örüp bitirmiştik. Şimdi bu bacağı 4 sık iğne örüyoruz, bitiriyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4. 4 sık iğne ördük. Bir tane zincir ve ipimizi koparıyoruz. Şimdi bu çorap kısmına geldik
Arkadaşlar artık bacağınız hazır. Diğerini de yapmıştık. Her iki bacağımız da aynıydı. Sadece burada işaretten sonra ki yerler farklıydı. Orayı da anlatmıştım. Şimdi bakın bu bacağı yukarı bakacak şekilde, tabanı yukarı bakacak şekilde tutuyorum. Aynı yere sık iğne örüyorum. Normal sık iğne örelim arkadaşlar. Çapraz örmüyorum. İsterseniz çapraz da örebilirsiniz. Şimdi normal sık iğne örüyorum. Buradaki katlara sık iğne örerek devam ediyorum. Bunu böyle biraz büküp örebilirim. Burada artık ipimizi koparıyoruz. Zincir çekmeden ve karşıya iğne ile birleştireceğiz. Karşısıyla iğne ile birleştireceğiz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar kol öreceğiz. Sağ ve sol kol aynı şekilde örülüyor. Sadece aradaki farklılık yine bacakta olduğu gibi, bakın işaretten sonra bu sol kolu ben örmüştüm. Şimdi siz de sağ kolu öreceğim. Sadece fark bu işaretten sonra en son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir tane zincir çekip kopardım. Bu sol kol. Sağ kolda da aynı şekilde örüyoruz. İşaretten sonra 3 tane 1, 2, 3 tane sık iğne örüp bir zincir çekip ipi koparıyoruz. Şimdi ben bu kolu hazırlamıştım. Şimdi sizle birlikte, yani bu kol sol kol, şimdi sağ kolu birlikte öreceğiz. Sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne örüyorum. İşaretimi koyuyorum ve şu alttaki ipi azıcık aradan yürüttükten sonra keseceğim. Şimdi bakın, ilk sık iğneden başlıyorum örmeye. 6 tane çift yapacağım. Her sıraya çift batacağım. Toplam 12 tane sık iğnemiz olacak. Toplam 12 tane sık iğne oldu. Şimdi 2 sıra 2 sık iğne 2 sıra 12 sık iğne örelim. Bir sıra ördüm. Şimdi bir sıra daha öreceğim. Toplamda 2 sıra 12 sık iğne örmüş olacağım.
2 sıra ördüm. Şimdi üç tane sık iğne örüyorum. Aynı yere HDC yapacağım. Bakın 3 tane tığ dolayıp aynı yere HDC yapıyorum. İkincisi, üçüncüsü, bir zincir. Zinciri saymadan saymıyoruz. Bakın 1 1 2 1 2 ve 3. Üçüncüye batıp oradan ilmeğimi çıkartıyorum. Bir tane zincir ve ilk sık iğneye batıyorum. Popcorn'u yapmış oldum. Şimdi 8 tane sık iğne örüyorum. Şimdi 2 tane örmüştüm. 3 4 5 6 7 8 işaretin olduğu yerle birlikte 8. Şimdi toplamda 11 tane sık iğnemiz var. 11 sık iğne örüyorum. 1 2 3 popcorn'un sağ ve soluna batıyorum. Bakın buraya battım. 3 tane sık iğne, üçüncüsü ve popcorn'un şimdi bu tarafına batıyorum. Dördüncüsü, beş, altı, 7, 8, 9, 10, işaretinin olduğu yerle birlikte 11. İşaretimi koyuyorum. Popcorn çok düzgün bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Çok muntazam bir şekilde oluyor. Bakın. Şimdi iki tane sık iğne, bir tane eksiltiyorum. Üç tane sık iğne örüyorum. Eksiltmeden sonra birinci sık iğnem, ikincisi ve üçüncüsü. Şimdi bir tane eksiltiyorum. Ve
2 sık iğne ile bu sırayı bitiriyorum. Toplamda 9 sık iğnem oldu. 9 sık iğne bir sıra örelim. Bir sıra 9 sık iğne ördüm. Şimdi 2 sık iğne, bir tane artırıyorum. 2 tek, bir çift ve 6 tane sık iğne örüyorum. Şimdi toplamda 10 sık iğnem oldu. Şimdi 3 sık iğne, 3 tek, bir çift. 2 tane ördüm. Üçüncüsü, şimdi artırıyorum. 6 tane sık iğne örüyorum. Toplamda 11 sık iğnem oldu. 5 sıra 11 sık iğne örelim. Sonra görüşelim arkadaşlar. 5 sıra 11 sık iğne ördüm. Şimdi 4 sık iğne, bir tane eksiltme yapıyorum. Beş sık iğne örüyorum şimdi. Şimdi tekrar 4 sık iğne. Eksiltme yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum. 4 sık iğne örüyorum. Eksiltmeden sonra 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir tane artırıyorum. 4 tek, bir 4 tek, bir çift örüyoruz.
Şimdi arttırmamı yaptım. 4 tane sık iğne örüyorum. 4 sık iğne ile bu sırayı bitiriyorum. Şimdi 5 tane sık iğne örüyorum. Bir tane arttırıyorum. 5 tek bir çift yapmış oldum. Ve 4 sık iğne ile bu sırayı bitiriyorum. Şimdi son artırmamı yapıyorum. 6 tek bir çift yapıyorum. Bir tane artırıyorum. Dört sık iğne ile artırmadan sonra bu sırayı bitiriyorum. Toplamda 12 sık iğnem oldu. On iki sık iğne 7 sıra örelim. Sonra görüşelim arkadaşlar. 7 sıra. 7 sıra 12 sık iğne ördüm. Şimdi bu sağ kol oluyor arkadaşlar. Sol kolu tarif etmiştim. İşaretten sonra şimdi bu sağ kolu ördük birlikte. Bakın, bir işaretten sonra 2 3 tane sık iğne ördüm. Bir zincir ve ipimi koparıyorum. Diğer kolu da işaretten sonra sol kolu bu sağ kolu birlikte ördük. Sağ kol, sol kolu da daha önce de bahsetmiştim. 9 sık iğne örüp bir zincir çekip koparıyoruz. Aradaki fark bu arkadaşlar. Şimdi içerisine elyaf koyalım. Elyafı da koluna tel koyacağımız için çok sıkıştırarak koymayalım. Normal ölçülerde koyalım arkadaşlar. Eğer tel koymayacaksanız biraz daha elyaf koyabilirsiniz. Eğer tel koymayacaksanız arkadaşlar mutlaka boyunla gövde arasına, gövdeden biraz uzatacaksınız ki baş sallanmasın. Mutlaka boyunla gövde arasında o zaman tel koyun. Kollarına şimdi tel koyarak öreceğiz. Çok fazla elyaf koymuyorum. Tel de yerleştireceğiz. Nasıl yerleştireceğimizi göstereceğim aşama aşama. Böyle yumuşaklık olsun. Çok sert olmasın arkadaşlar. Şu omuzlara sonra yine yerleştireceğiz. Şimdilik bu kadar yeterli. Videomuzun birinci bölümü bu kadar arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.